بسم الله الرحمن الرحيم. ما اخترنا حبك يا أوطان، لكن القلب قد اختارا. حب الأوطان من الإيمان، إنا لا نعلن أسرارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي رسول الله إلى الناس كافة، وكان مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puas sin pudji iban sanglit pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' salawat iban salam pa panghu' natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha kabasaran sin Mahasuchi Allah, masi-masi kitaniyu ha lawm kusug, ha lawm kasay, sarta' in waktu nausal duun ha kabayaan niya, umati sin amanat, piyag-amanat niya ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amahapun ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala, kawaun natu' in qiraat ha jaman sin manga kasahabatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In ginisan basahan sin Qur'an ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Muna-muna, in kiyaawnan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, apardaakan niya tuwing taud pa manga kasahabatan niya, muna-muna, in subay nila tunggalun in pagtag-ipun pa Allahu Ta'ala, in hikaruwa niya, iban lagguun nila in Masjidil Haram, in hikatu niya, أن يتلو القرآن, iban basahun nila, parihalaun, hatihun, in ginisan basahan sin Qur'an. Ha jaman sin kasahabatan, asal in ginisan basahan sin Qur'an yaun na. Biya' sin nasabbut natu', in panagnaan basahan, atawa in panagnaan, atawa in katurun sin ginisan basahan sin Qur'an, duun ha panagnaan katurun sin Suratul Iqra sampay pa ayat 5. Pagturun sin Suratul Iqra, asal yaun na mimikit in ginisan basahan sin Qur'an, ha nasabbut sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن هذا القرآن أنزل على سبعة أحرف فاقرأوا ما تيسر منه. Dayn ha sabab yadtu in kiyaawnan sin kasahabatan, wayruun dayn ha hinang nila. Malaingkan in himati sila sin basahan yaun, malaingkan in diyawpugan nila in basahan yaun, Malaingkan biyasa nila in basahan yaun ha tiyap-tiyap sambahayang hitindug nila. Biya' sin kiyabayta' natu' kan Umar, dayn kan Umar ibn al-Khattab, iban kan Hisham ibn Hakim, na awn ha antara' nila karuwa in ikhtilaf ha basahan. Sabab laung hi Umar ibn al-Khattab, in basahan biyasa mu ya Hisham, wala' kiyabasa kātu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn ha sabab yadtu, na awn ha antara' nila karuwa in munakasha sampay imabut sila pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung sin Rasulullah, basa kaw ya Hisham, namassa hi Hisham, laung sin Rasul, أهكذا أنزلت, bihan laung niya in kapaturun kaniya, laung isab sin Rasul, basa kaw ya Umar, namassa hi Umar, ampa siya iyan sin Rasulullah, هكذا أنزلت, bihan da isab in kapaturun kaniya. Dayn ha sabab yadtu, sabbutun natu', in manga manusiya' atawa manga sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nahapal nila in ginisan basahan sin Qur'an ha jaman pa sin Rasul. Dayn kan Qatada, namung siya, iyasubu ku laung niya hi Anas ibn Malik. Hisiyu laung niya in nakahambuuk sin Qur'an ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung hi Anas ibn Malik, upat tau. Upat tau sila laung niya. In katan sila ini dayn ha Ansar. Dayn sila ha Madinah. Laung hi Anas ibn Malik, in panagnaan kanila, nakahapal sin Qur'an, duun ha pitu hurup pag-iyanun, hi Ubay bin Ka'b. In hikaruwa niya, hi Mu'adh ibn Jabal. In hikatū niya, hi Zaid ibn Thabit. In hikaupat niya, hi Abu Zaid. Laung sin manga kaulamaan, bukun hat sila nakaagad laung niya dayn ha manga nakahapal sin Qur'an, puas hi Ubay, hi Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud nawapat siya 300 kawhaan, tahun 32 Hijriyah. Adapun hi Ubay bin Ka'b nawapat siya tahun 20 Hijriyah. In hikatū nila, laung niya, hi Abu Darda, Uwaymir bin Zayd. In sila ini manga sahabat sin Rasul, ha jaman sin Rasul nahapal nila in Qur'an, duun ha pitu hurup pag-iyanun. Nawapat hi Abu Darda, Uwaymir bin Zayd, tahun 32. In hikaupat niya hi Uthman ibn Affan. Nawapat hi Uthman ibn Affan, ha tahun 35 Hijriyah. In hikalima niya hi Ali ibn Abi Talib, nawapat hi Ali ibn Abi Talib, ha tahun 4 Hijriyah. In hikaunum niya hi Abu Musa al-Ash'ari, nawapat siya tahun 44 Hijriyah. Laung sin manga sila ulamaul qiraat, sila na ini laung niya in iyabutan. Abasahan nila ini laung niya in simampay mari kātu'. Iban duun laung niya ha basahan nila, nakanat in asanid qiraatul a'immatul ashara. In ginisan atawa in sanad sin basahan, sin 10 basahan, amu in sinaplag bihaun ha alam. Amu na in nagkasabbut ta kaina, hi Ubay bin Ka'ab, hi Abdullah ibn Mas'ud, hi Abu Darda, Umayr ibn Zayd, iban hi Ali ibn Abi Talib, hi Uthman ibn Affan, iban hi Zayd ibn Thabit, iban hi Abu Musa al-Ash'ari. Bang mu urulun in basahan, sin pitu basahan amu in nagkasabbut pa ngan nila, awn dayn kanila magbasa, الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. In basahan ini, basahan sin manga tau Kufa. Na masabbut ta ra bang hisiyu in nanumu' sin basahan ini. Muna-muna, ha puas hi Umar ibn al-Khattab, kiyabutan in pagkhalifa mawn kan Uthman ibn Affan. Duun man kan in khalifa, biya' sin nasabbut ta, Kiyabalik in pagsulat sin Qur'an pa hambuuk bubutangan. Hati niya piyun na isab nagbalik. Sa' jaman ni Abu Bakar, jaman ni Abu Bakar, piyun siya pa hambuuk bubutangan. Pag-abut sin jaman ni Uthman, review in pagpun yadtu, biyalikan yadtu. Sabab sin wala' na nag-agad in pagpun ha jaman ni Abu Bakar, iban sin ha jaman ni Uthman. Ha jaman ni Abu Bakar, hambuuk dayn ha manga aturan, piyagpun nila sin Qur'an, duun in piyagpunan nila ha pag-iyanun pitu hurup, sab'ata ahruf. Bukun in hati sin pitu hurup, pitu basahan. Nasabbut natu' da sa in pitu hurup, amu in bayta' sin manga kaulamaan. Mayta' wala' biyayta' sin Rasul, wala' da isab biyayta' sin manga sahabat, iban way sahabat kiyasakupan ha tarikh, isubu pa Rasul bang unu in pag-iyanun pitu hurup. Ha jaman ni Uthman ibn Affan, siyulat nagbalik, liyain nagbalik in Qur'an pa hambuuk bubutangan, sarta' himinang siya lima in taud nusakh. Lima kapi. Lima kapi in taud, himinang niya. Ha jaman niya yadtu, kiyanat niya in manga kasahabatan maingat ha basahan sin Qur'an, pakahula'-hulaan, sarta' nagdara sila kapi sin nahinang ha jaman hi Uthman ibn Affan, amu in Qur'an, duun na siya timindug, ha hambuuk hurup da kuman. In ha Kufa, in Kufa ini, Iraq da siya, bihaun Iraq da. Sana nakauna tu na kanatin. In Kufa, in tiyara hi Uthman ibn Affan, hi Abdullah ibn Mas'ud. Sahabat sin Rasul. Sahabat, in tiyaunang na ini diyan, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-hisiyu laung niya in mabaya' mabasa sin Qur'an biya' sin kapaturun kāku', basahun niya laung niya ha dagbus ha aturan sin basahan hi Abdullah ibn Mas'ud. Siya in tiyara hi Uthman, pa hula' Kufa. Dayn ha sabab yadtu, bang mu urulun in basahan hi Hafs an Asim, amu in basahan ta ini, in puunan niya, dayn kan Abdullah ibn Mas'ud. In ha hula' Basra, in tiyara hi Uthman ibn Affan pa hula' Basra, hi Abu Musa al-Ash'ari. In sila ini karuwa, من أئمة القراءة, dayn sila ha manga imam sin ginisan basahan sin Qur'an. Hi Abu Musa al-Ash'ari, na iyan da isab sin Rasul. Hisiyu-hisiyu laung niya mabaya' mabasa sin Qur'an, biya' da isab sin kapaturun. Singuran niya laung niya in basahan hi Abu Musa al-Ash'ari. Adapun in ha Egypt, in tiyara hi Uthman ibn Affan, hi Uqbah ibn Amir. In kiyaawnan niya ini, maghahaddam ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sarta' in kiyaawnan niya, maingat ha ilmu' fikhi. Pag-ubus, manggaraman pa. Bukun hadja maingat ha daman, katiban pa, manunulat. Hambuuk da isab siya ini dayn ha manga siyanglit sin sahabat, bang ha ginisan basahan sin Qur'an. Damikkiyan, dayn da isab ha napara hi Uthman ibn Affan pa hula' Egypt, hi Abdullah ibn Abbas. Amu in pangtungud minsan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban hi Abdullah ibn Amr ibn al-As, iban hi Abu Tamim al-Jayshani. Upat sila in tiyara pa hula' Egypt. Bang mu urulun in basahan sin manga ulama, dayn kan Warsh an Nafi', in asal-asal niya, dayn siya ha basahan hi Abdullah ibn Abbas, iban dayn siya ha basahan hi Uqbah ibn Amir. Manga sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Adapun in piyara isab hi Umar pa hula' Damascus, amuna in Suria, in piyara niya hi Abu Darda, Hambuuk da isab ini dayn ha manga tiyanglit sin sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang ha ginisan basahan sin Qur'an, nakahapal kaniya, sa'bu pa in Rasul sallallahu alayhi wasallam, yaun buhi'-buhian ha Madinah. Adapun in pa Palestine, in napara hi Uthman ibn Affan, hi Muadh ibn Jabal. Damikkiyan ini, sahabat karandilan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in nasabbut niya, bang kamu laung niya mabaya' massa sin Qur'an, abiya' sin kapaturun kāku', basta kamu laung niya ha upat kauyal. Hambuuk na dayn ha upat yadtu nasabbut hi Muadh ibn Jabal. Adapun in hawla Hims, in Hims ini pa Damascus, pare nagsusuk da, nagsusuk in Hims pa Damascus. Yaun na lawm da siya sin hula' Suria. Nasakup da siya sin Suria, sin Syria. In napara pa hula' Hims, amuna hi Ubay ibn Ka'ab, siya ini naghula' ha hula' Hims, sarta' nagpasaplag sin 10 basahan amu in timanug di katu' bihaun, ha hula' dunya bihaun, adapun in nakapin ha Madinah, hi Zaid ibn Thabit. In tiyap-tiyap hangkatau dayn kanila, tiyarahan sila hi Uthman ibn Affan, nasakh, kapi sin Qur'an hinang. Ha supaya hikapanghindu' nila, bukun sadja ha hambuuk basahan, buwat malaingkan duun ha pag-iyanun pitu hurup amu in nasabbut sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن هذا القرآن أنزل على سبعة أحرف فاقرؤوا ما تيسر منه. Bunnal tuud laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in kalam sin Allahu Ta'ala yan, napaturun siya ha pitu basahan, na basahan niyu in unu-unu na katanaman niyu kaniya. Talkhisan, ha kahawpuan, in kiyarihilan kitab, amu in kapi. Manga sahabat kiyarihilan sila kapi, dayn ha Amiril Mu'minin. Muna-muna, in kiyarihilan hi Abu Abdurrahman As-Sulami. Tahun 74 siya nawapat, sarta' in siya nagkuta' duun ha hula' Kufa. Siya na ini in nagpasampay sin basahan hi Abdullah ibn Mas'ud, sampay nakawa' dayn duun ha basahan niya, in basahan, amuna in naramari katu', amuna in kiyariwayat hi Hafs an Asim, imabut mari pa hula' ta. Adapun in ha hula' Sham, in nagdara sin mushaf, hi Al-Mughirah ibn Shahab, aw Abi Shahab. In hikatu, kiyarin ha hula' Makkah. In nagdā sin kitab dayn duun kanila, hi Abdullah ibn Sa'ib al-Makhzumi. Siya ini in nagpasampay sin basahan hi Ubay bin Ka'ab, iban hi Zaid bin Thabit. Amu in basahan, gimuwa' dayn ha bihaun simaplag, amu in pag-iyanun nila basahan Ibn Kathir al-Makki. Adapun in ha Basra, in nagdā kitab, amu in kapi hinang ha jaman hi Uthman ibn Affan, hi Amir ibn Qais. In manga tau nagkasabbut ta kaina, tabi'in na sila. Adapun in ha Madinah, taptap, tinutug, wala' siya igan, amu-amura hi Zaid bin Thabit, radiyallahu anhum ajma'in. Duun kanila, in lima kapi sin Qur'an. Pagpuas yadtu in hambuuk amu in asli, hinang piyagtaayunan sin kasahabatan, duun siya ha upis sin Amiril Mu'minin, Uthman ibn Affan. Dayn ha sabab yadtu, simaplag in tiyap-tiyap basahan, sampay pa kahula'-hulaan, nakawa' sin kasahabatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn ha simud sin Rasul, nakawa' sin sahabat sin Rasul, dayn ha simud sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in mahuli ampa nila tiyaglain, ampa liyain, ampa liyain, tiyanghindu', sampay imabut siya pa tiyap-tiyap manusiya' nangahagad in kitab sin Tuhan, amuna in kalam niya, amuna in Qur'an, amu in yari bihaun katu'. Bihaun, kumawa' kita manga upamahan sin ginisan basahan, ha supaya ipigsik in karu' iban mahig in lisu'. Muna-muna, tumagna' kita dayn ha alif lam mim. Asal sin ilmu' qiraat ini, atawa in ginisan basahan sin Qur'an, bang mu siya pangadjiun, misan in 7 tahun duun ha qiraat sugra, di' mu ra siya maubus makawa' in kawaid niya. Sa' na ha kahaupuan, pagka naawn dawra ta ini, ha supaya mapaham sin manusiya', kaingatan sin tiyap-tiyap magbabasa sin Qur'an, in Qur'an amu in pagbasahun ta, bukun sadja tuwi' siya ini hambuuk basahan, imabuti siya pa pag-iyanun ashara al-qiraat, 10 basahan siya mutawatirah, na hambuuk duun kaniya in sarat, tu biyutang sin manga kaulamaan, muna-muna sihhatus sanad, in hikaruwa niya muwafaqatun bil Arabiyya walaw biwajh, in hikatu niya muwafaqatuha li rasmi al-mushaf al-Uthmani. Bihaun kumawa' na kita upama. Sa' bang kaniya, urul-urulun, in manga nakauna, subject ta, in manga nakawa' ta mawdu'at. Kiyabayta' ta na in manga ginisan, in manga asbab, sin amu in hikajukup sin basahan atawa hikahinang sin basahan sahiha. Sarta' nakawa' ta na in pitu basahan, amu in nasabbut ta in kangān-ngānan nila. Bihaun mari kita, tagnaan ta alif lam mim. Alif lam mim. In alif lam mim, bang mu siya basahun, muttafaq dayn duun in kaulamaan, hambuuk da qari in simulang kaniya. Amura hi Abu Ja'far. Hi Abu Ja'far, hambuuk siya dayn ha 10 basahan. Makajari in basahan niya, hibasa ha sambahayang, makajari in bang kaw masa sin basahan niya, magpahala kaw kaniya, iban in basahan biyasa niya, in basahan biyasa niya, lamud siya pag-iyanun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن هذا القرآن أنزل على سبعة أحرف فاقرأوا ما تيسر منه. Suratul Baqarah. Bang mu basahun, ha basahan hi Hafs an Asim. Basahun ta siya. Alif Lam Mim. Amu na in basahan ta. Muttafaq in siyam mamassa sin Qur'an, bihadtu katan in basahan niya. Hambuuk da in simulang kaniya, amura hi Abu Ja'far, bis-sukti ala kulli hal. In basahan niya, alif, lam, mim. Na bang kita makarungug masa, atawa biya' sin basahan, ayaw na kita mainu-inu. In nagbasa kaniya, hi Abu Ja'far Al-Hadrami, hambuuk siya dayn ha manga 10 basahan nakalamud ha qiraat atawa nakalamud ha hadith sin Rasul, إن هذا القرآن أنزل على سبعة أحرف فاقرأوا ما تيسر منه. Mari kita pa sumunud ayat. Laung sin Allahu Ta'ala, ذلك الكتاب لا ريب فيه. Awn biya' pagkakitaan ta lawm Qur'an amu in tu titik biya'. Bang niyu kabun in Qur'an niyu, awn yan biya' tu titik. Duwa sila nagdaray tu titik. Na bang ha kaida sin tajwid, kaida in Hafs an Asim, in tajwid dayn duun, in hukuman niya dayn duun, subay kaw magwaqaf, hambuuk dayn ha duwa ini. Hati niya bang mu siya basahun, ذلك الكتاب لا ريب فيه. Subay kaw dumundung, atawa, ذلك الكتاب لا ريب. Magpi' na kaw mundung kaw ha la raib, atawa ha fi. Al-muhim, subay kaw humundung ha hambuuk dayn kanila karuwa. Ha basahan ta, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Amu ini basahan ta. Na bang ha basahan sin kaibanan, biya' kan Hamzah, iban hi Imam Kisa'i, iban hi Khalaf, iban hi Warsh. In basahan nila, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى. Bukun siya huda, hude. Karna' laung sin Yakan, Yakan da in nasabbut ha lawm Qur'an. Ha? ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى. هدى للمتقين. Ay, kita' mu, bukun isab laung mu. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Khata' in basahan niya. Subay sadja indal waqaf. Subay sadja kaw, bang kaw rumuhung ha hude. Sawpama, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى. Amu in basahan ta. Na manga basahan, hi Hamza, hi Kisa'i, hi Warsh, hi Nafi', hi Khalaf, upat sila. Basahan nila, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى. Na bang isab ilaus ku pa muttaqin, na hambuuk na sila kangku. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Bang mu hilaus in basahan mu pa muttaqin. Sa' bang kaw humundung ha huda, na awn simulang, hi Hamza, hi Khalaf, hi Warsh, hi Kisa'i, laung nila, in huda, in hukuman dayn duun, imala. In imala ini, bayna fathatin wa kasrah. Haut na in baris taas, in asal-asal niya huda baris taas, mahinang siya haut sin baris taas iban sin baris baba'. Hangkan da in alif ilmu' sin kamaasan laung nila alif tu kulang. Awn pa alif ikaupat. Na hindu' ta man, insya Allah. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Amu ini in basahan. In sumunud kaniya. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Amu ini in basahan ta. Basahan ta yadtu. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Amu yan in basahan, hi Hafs an Asim, amu in ha basahan ta. Awn nagbasa, hi Warsh, hi Imam Susi, hi Abi Ja'far, hi Hamza. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. Yu'minun, nahinang na siya yu'minun. In yadtu basahan, hi Warsh, hi Susi, hi Abu Ja'far, hi Hamza, upat in namassa. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. Na bang isab kan Imam Hamza, bukun hati yadtu, sampay sala napinda. Jadi ini basahan niya. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. In sala kaniya na sala. بتفخيم اللام. Na in pangasubu napinda ba in ma'na? La, way napinda in ma'na. Amu-amu ra in ma'na niya. الذين pasalan in bangsa Arab, in Arabiya, inig nila ha yu'minun, in hamza, tashilan. Pagpagaan. In katu', yu'minun. Inig nila tashilan, ipagpagaan nila magbabasa. Yu'minun. Yu'minun. Way nahinang mu, duwal kaw magtakuhung sin simud mu bihan. Yu'minun. Na bang taga hamza, subay pa awn nagsi kalaw. Yu. Subay pa tuku matingu. Yu. Ampa in tashil kanila. Yu'minun. ومما رزقناهم ينفقون, na dayn duun, hambuuk sila katan. Amura in simulang kanila, hi Imam Kalun. Unu isab hi Kalun, hi Kalun. In simulang kaniya, hi Kalun, Ibnu Kathir al-Makki, iban hi Abi Ja'far. Ha? Laung nila, ومما رزقناهم ينفقون. Pangarastahan sin tū ini, ومما رزقناكم، ومما رزقناهم ينفقون. Aywa. Mari kita pa ayat sumunud. Harastahan ta. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Amu ini in basahan ta. Nangarastahan sin kaibanan, biya' na sin nakawa' ta, yu'minun, yu'minun na. والذين يؤمنون، يؤمنون. In basahan hi Warsh, iban hi Imam Hamza, silatul ha. Laung niya, والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. يؤمنون iban sin akhirah. Basahan ini Warsh. وبالآخرة هم يوقنون. Amu ini pag-iyanun nila, nakal. In hukuman niya ini, an-naqlu. Hati niya in hamza, magtuytuy kaw madtu pataas. O, magtuytuy kaw madtu pataas. Na awn isab nagbasa hambuuk, hi Hamza, wabil. Pikit-pikit isab in basahan niya. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Biya' da sin manga shay'in. Awn nagbasa, وإن من شيء. Basahan ta, shay'in. Na manga basahan sin kaibanan biya' kan Warsh, وإن من شيء إلا. Na manga isab kan Hamza, وإن من شيء. Aw mundung na siya. Shay'. Sa' bila tanaffus. Di' kaw manjari magnapas. Bukun laung mu, وإن من شيء. Ha, ha. In illa. Di' kaw manjari numapas didtu. وإنما حركة أو سكتة بسيطة. In mahuli, ayat sumunud. أولئك على هدى من ربهم. هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Ay ta kalupahan bang masabbut in huda, ha basahan sin upat nasabbut ta kaina, Imam Kisa'i, Warsh, Hamzah, iban hi Abu Ja'far, bang masabbut in huda ampa kaw himundung kaniya, mahinang na siya hude. Ha? Hude. In wadduha, wadduhe. Ha? Bang kaw himundung, sa' bang kaw isab limaus, laung mu, والضحى والليل إذا سجى ما. Di' yadtu ra siya. Sa' bang kaw nagwakap, wadduhe. Ha? Dari aku sin manga Yakan niyu. Ya manga Awi. Na dayn di sila nakhilaf, ha huda da. Bang kaw nagwakap, أولئك على hude. Lain na. Lain, lain. 15 minutes. Lain na. أولئك هم المفلحون. Sibu' da sila katan. Na dayn di kita ha ayat sumunud. Parman sin Allahu Ta'ala, إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Amu ini basahan. Na bang ha bassahan, hi Warsh. Hi Warsh ini biya' malangug. Bassahan hi Warsh, laung niya, إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Ay, taud sin khilafat dindi. Muna-muna, سواء عليهم. Khilaf siya. أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Awn kaidah hi Warsh. In kaidah hi Warsh, bang in mim sakinah, kiyasunuran sin hamzah, fayumad. Antuy mu siya maran. Mim sakinah, mim patay, in simunud kaniya hamzah, hambuuk kalimat, magmad siya. Biya' sin, سواء عليهم. Iban sin, أأنذرتهم. Na in mad badal kaniya hamzah, hambuuk na siya. Biya' sin أأنذرتهم, in kaniya أنذرتهم. Oh, in ini bang mu liyaus. Sa' bang kaw nagwakap, laung mu, إن الذين كفروا سواء عليهم أو سواء عليهم أأنذرتهم. Biya' tuud sa hum da. Sa' bang kaw limaus, أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Amu na in basahan hi Warsh. Na bang basahan isab hi Hamzah, duwa na in basahan. Basahan hi Hamzah. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Duwa ra in khilaf nila dindi. Pikit-pikit sadja in kan Hamzah. In kan Hamzah, bang mim sakinah ampa in nakasunud kaniya hamzah, magpikit-pikit siya. Iban sin ya patay. عليهم أأنذرتهم أم لم, sa' pikit-pikit bila tanaffus. Bukun da sinasabbut ta kay namin, kumapas na kaw biya' yan. Ampa kaw isab sumunud. Ini ka sumunud ayat, biya' 2 minit na kuman, last na ayat ini. 5 minit pa. Kaya pa sual jawab. Okay. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم. Amu ini in basahan ta. وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Basahan ta ini. Basahan hi Hafs. Basahan hi Warsh. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة. Imala, أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Damikkiyan in basahan hi Hamzah, iban sin basahan Ibnu Kathir, dayn duun mag-absarihim sila, absarihim. Bukun na absarihim. Amura in piyag-agad nila. In sumunud ayat, ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Amu ini in basahan ta. Awn magbasa, ومن الناس. Ha? Sa' indal wakaf, bang sadja kaw umundung. Sa' bang kaw di' da umundung, sibu' da. Iban sin عذاب نير. Bukun na siya nar, nir na. ومن الناس، basahan hi Warsh. ومن الناس من يقول آمنا. Awn piyagbidaan sin mad ha amanna kan Hafs iban kan Warsh. In mad Kan Warsh dayn di, khamsa harakat, lima harakat. آمنا وبالآخرة هم أو وباليوم الآخرة. Bang kaw magwakap, وباليوم الآخر. Na awn waktu hi Warsh, hambuuk riwayat dayn kaniya, nagwakap siya dayn di, وباليوم الآخر وما. Hati niya kiyabarisan niya in ra fatha. Akhiri. Manga tupamun وباليوم الآخر. وما هم بمؤمنين, in kana وباليوم الآخر وما هم. Na, bayta' hi Khalaf, laung niya, in basahan niya tu, kiyawa' sadja sin manga muta'assibin, awn waktu pagkarungugan niyu ha manga maglalagu. Aku diyungug namu' yan bakas na kaminsan, piyarungug kamu' sin guru namu'. Laung niya awn biyayta' kan Warsh, magbasa siya, وباليوم الآخر وما. Pag'ubus piyarungug namu', piyarungug kamu' in laguan yadtu. Kiyalupahan ku hadja sin maglalagu yadtu, dayn ha hula' Iran. Laung niya ini kiyawa', piyangawa'-ngawa' niya, unu ba ini, siyabbut nila hi Warsh, nakabasa sa in kasabunnalan, bukun nila wala' ini laung niya nalamud ha basahan hi Warsh an-Nafi'. Adapun in basahan niya amura ini, وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Amu in basahan niya, bang isab kan Hamzah, ومن الناس من يقول, di' siya mag-i-idgham sin nun indal ya. من يقول. Nag-agad in hukuman niya dayn duun kan Hafs an Asim, ha Yasin iban sin nun. Bang sa paamuhun, Yasin wal Qur-, bukun ka. Sabab laung niya, duwa baris, pa waw. Hukmuhu idgham bi gunnah. Sa' kan Hafs, ha basahan ta, di' siya magbasa biya' yadtu. Nagsibu' in pangagad nila ha qaida tajwidiyya, dayn in basa ni Hafs iban hi Hamzah, in kamura kuman in kan Hamzah, nun pa ya. Adapun isab in kan Hafs an Asim, dayn ha manga hurufun muqatta'a sadja siya di' magbiya' yadtu. Biya' sin, Yasin wal Qur'an. Di' kaw manjari umiyan. Yasin. Di'. Atawa amin nun yaun. Nun wal qalam. Amu in basahan ha, basahan ta. Sa' laung niya manga hurufun muqatta'a, misan pa magad siya hukuman sin idgham, kan Hafs. Rijikun niya yan. In basahan niya, nun wal. Izhar in hukuman niya. Pagtawagun sin manga ulama tajwid, izharun mutlaq. Na laung isab sin kaibanan, bukun, na kan Hamzah damikkiyan. In nun pa ya, misan duwa kalimat, di' siya mag-idgham. Biya' sin nabasa ta kaina, ومن الناس من يقول, izhar in kaniya. Na, mabaya' maabut na in waktu, biya' lisag duwa na. Sa' na, insha Allah, سنواصل, insha Allah ta'ala. Tubtuban ta na dayn di, sa' yari pa isab in hambuuk guru ta, insha Allah ta'ala. Simana balik yadtu, hati ku simana balik kahinapusan na sin mawdu' ta qiraat. Sumud na kita pa hambuuk mawdu' amu in kiyarihil nila kāku', tungud sin pagligu' mayat. Insha Allah, maray kahinapusan simana na in mawdu' ta qiraat, pagpuas yadtu, sumud na kita pa mawdu' biya' diin magligu' mayat ha agama Islam. Mauli niya, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.